Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta yu ita alawas, anapaulwan, na ipaidam, apamatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagserran ti Paktorya pagtrabahwak, bakit? Isu ang kapilitan, mangkita ak iti sabali a pagtrabahwak. Kasano nga roden lakay? Imbag ano at damasarakam at agos. Imbaga ti katrabahwak, nga adda kanumang lukat a Paktorya ije ilimi. Ije kami nga mapan agaplay. Paktorya ti? Paktorya kanu ti noodles. Padasan mi, barang maawat kami. Sapay ko mga rod lakay. Tani, kasanon ti pagbiag tayo no awanin trabaho. Sapay nagado ti anak ta. Uwan nga rod. Sapay la ko mga rod bakat, tamaawat kami. Ay, kaasimat dagiti ubing nubilang. Apay anala daw ka manen asimangpat. 4:30 ti dismissal yo. Ngam anya ti orasan. Kwananang, da kami nga minti naglinis iti rumi. Sa adayong ti pagadalan, nagnaakpay. Day takat ti jak kayat kan ka. Naglaing ka nga agrason. Kadalan kan tupay makitam. Apay nga taaka na yun na pagungtanak ni nanang. Katpad no matibagpagak. Anya pa'y latar aramidam. Inka agsukatan ta sublatam to'y adim ta adda papanak. Darasam! Uwan nanang, inakon. Mabayag ka din ni tatang ije na pananna, nanang? Mabalin, ngamin, urayan na numaala itinagaplayan na trabaho. Agyan ka din ni tatang ije ilita? Kat agyan tayo dito ili tayo, nanang? Nulakit di taag permanenten ton, sumurot tayo ije lugar da. Ijay tayo matan nga agnaan. Kasanon di pa nagadal mi? At damat pagadalan ijay. Umalis kayon ton ijay. Imbag ijay taasidag tayo iti pagtrabahuan ni tatang nyo. May mayat ijay, tas asidig ti pagadalan ngam dito'y, nanang. Dito'y, adayo ti pagnaan amapan iji pagadalan. At tagayang plano yu amapan ijay lugar nila kay mao anak ko. Wan tatang, imbag ijay taasidag ti pagtrabahuan ni Arman. Kan asidag ti pagadalan dagiti ubing. Ay na maikawa kaminto kininanang yo, no awan kayon ditoy. Saan na bali tatang? Tagbati pa'y nilablin ditoy. Tapno adakad kadwayo. Ay, imbag no sana kumarayo jay ubing no mapan kayo. Di na maipapilit ti kayat na tatang. No iso timbagak, iso ti masurot. Isu ah. Imbag lang nga ibabaon mimat kininanang yaw. Tatang, para luto, aglaba kan agin naumatan. Iso ti mabati a para dalos dito'y balay. Kunaklakit din numapan kayo amin. Nadamag kumat apumanaw ka no dananang mo dito'y lugar tayo. Tas urutan da ni tatang mo iji lugar da. Uray siyak sumurutak tumat. Jak lakit di kaya ti agbati. Nangag ko ti saritaan dananang mo kan nanang ko. Ibati da ka kano, tapno adda kadwa da lulo kan lulam. Pudno ka di dahi taanang ngag mo. Apay nga ibati dak ditoy. Di mo ka di kaya ti agbati ditoy? Sigurado lakit di akailiw ko ida. Nang rona numabayag ajak makita ida. Ay, di day tanto ti bagam ka ni nanang mo. Tapno di da ka ibati. Apay nga taasyak tinapili ni nanang nga ibati. Nagado kami mat nga agkakabsat. Dinak nga takay kayat. Apay nanang, ibatidak kano inton mapan kayo ijay lugar da tatang. Kat, anya ko man mabati ka.
Imbag lang adda katulungan da lolo kon lolam ditoy. Nilaangan manang. Uno ni ading ko ti ibatiyo. Apay asi katag desisyon. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat ati kayat mo? Diyak kaya tagbati, nanang. Sumurot ako, mamat. Adu tayo unay, kat kurang ti pagplete tayo. Adayo ijay. No agplete tayo amin, kurang ti kwarta tayo. Sana bale, ta sumurot ka inton umay atawan. Apay asyak tinapili yung ibati, nanang. Di nagkadikay kayat. Ay unay kan, tila sasawag. Ingkaki di agluton, no di mo kayat ti makaraman. Oh, apay ngagsangsangit ka maglutluto. Kayat mo ka di ti agbati ditoy. Inton mapandananang ijay lugar datatang. Diyak kaya ta. May mayat ijay lugar datatang atas asidag ti pagadalan. Diyak mat kayat ti agbati, manang. Ngam sana kayat ni nanang nga sumurotak. Agbati ang kano. Ano sa mo na? Sumurot kan tumatla siguro. Amang ano kaungat na kaninanang, may papilit mo ti kayat mo. Nagbayag mat nga unayan ti makatawan. Sakbaya sumurotak. So, sige ano saklatan? Tapno din ang kagura ni nanang. Ay, si Kalabli, agsingsingpet ka dito yang. Ang mga nuinton awan kami kat day tagbalbalog tar aramidam. Panawandak lang arudan. Kastupay lang ti bagada. Oh, apay adi ka sumungbat. Dinak ka dinangag. Nangag ko. Nagbastos kan nga ubing. Dayta ka ditin sorokan ka, Nagalas ti ugalim. Kay kayat yung iti dagiti kakabsat ko nga miti siya. Gaputa siya ti kalaadan nga anak yung. Kasasao ka. Nagbastos kan. Dumdum nga gakmat, nanang. Anyang ay kumati ibagak. Ay, mala. Umay na kami itulod. Tabagkatam dagiti dadduma akargami. Tasaan mi amaawit. Apay ka na yun ka naliday. Kailiw ko ngamin dagiti kapamilya. Cora. Saan mo ngamin ida pampanunutan tapno day mo ida kailiw. May kawak launay. Taawan dagiti kakabsat ko akaidak. May sa ngamin ti siled mi. Jay baby lang ang ti kaida ni nanang itibangir asiled. Dalolo kan lola mat iti sabali asiled. Kasta ka di? Ay, kasi kamot nga ron. Ala, umay kakit di. Inta makiayayam iti volleyball. No agmay-may sakalaang ditoy, ad-ad nga agliday ka. Sige man nga rod. Barang mailiw-liwag ko tiliday ko. Wan, mailiw-liwag mo dayta. Nang runa no agay ayam tayon. Ala, umay kakit din. Ay, nailat to'y bankhouse apagyanan tayo, bagat. Intun awan trabaho ka. Intayo mga ramid iti kalapaw tayo, tapno may mayat. Wensa na kay. Nagmadimot dito Tamay-may sa ti paglutuan. Kan may sa ti banyo tayo kat nagado tayo. Huwag nga rod. Ay, awan trabaho mi intun tigata. Intayo man kindi kita anti bakante alote, iti asidig ti kalsada. May mayat sa ngagpaiso na kay. Makagarawak iti husto no kabukbukudan tayo ti kusina kan banyo. Sana bale, adumati kayo iti masakupan ni tatang ko. Isun ti pangalaan iti mausar. O ala, intayo amin kadagiti ubing. Tapag titinulungan tayo adalusan, sakbay nga ipatakder ti bastit abalay. Ay na, agtal na kayo anak ko. Agtitinulong tayo kitdi, tapno madalusan to'y lote. Mayat nga agpaiso dito'y apagbalayan, tatang. Isungarod adito iti napilik, tamayat. Asidag iti pagadalan. Ken asidag mat iti kalsada, apag naek, amapan iti trabaho.
Sana mabaling nga balay kayo kita. Ah, Saan nyo ako kuha dito? Hindi kukuha yun, timagbalayan nyo. adayo ngamin ije masakupan mi. Palubusan na kami kuman. Sana mabali? Alang arod, anak ko. Pumanaw tayon ditoy. Tatang mon saman sinang iparit nga agbalay kami ijipatad. Nagimot kayo. Apay ngamin, no iti masakupan nyo ti pagbalayan nyo. Adayo nga rod, kuna ni tatang ko. Jak amo ko ni tatang Isu ti kasaritam, sana siyak. Agbalay kami laang mat ijay. Saan mi mat atagi ko ang tidagayo? Saan yung agpaiso nga alaan? Ang amno at agbalay nga kada kami. Oh, kasanon? Ay, kasta ka di? Wen, kasta ti kuna ni tatang ko. Pagbalayan ka no ti kakabsat ko day jay. Ay, kasta ka di? Kuna ngamin ni tatang, abasit ka no abalay ti aramiden mi. Saan ka no mata konkreto? Uray pay. Kasano ngay no agbalayan dagiti kakabsat ko. Ikatanyo ka di ti kalapaw yo. Barok, nabayag ka din nga agtrab-trabaho dito ipaktorya? Wan tata. Idi nang lukat dito yung apaktorya. At daakon dito eh. Madlaw ko, kat nasingpat ka nga agtutubo. Nagagat ka pa eh. Kasta ko maamin nga agtutubo. San mo, tata? Narigat lang amin ti agpalpalastog. Tas ang sangaili akla dito eh. Uray sa nga ili ka. Tasan ka matabarumbado. Akas iti dadumang agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo dito eh. Makibarkada, ken agbaluglaan ti amuda. Ayun gayam baraw ka. Kasano ka anak ka umay dito lugar may? At da kalugaran mi anay kamang dito eh, tata. Isu tinangawis kanya. Nagdagsan dagiti kinagkatang ko. Dadapay 25 kilos abagas. Marigatan ang mga wit. Nana, marigatan kan samet. Ay, wan barong. Nadagsan, taadang amin bagas. Siya kun ti mga wit iti bagas. Taasidag kami mat iti bank house, nana. Ay na, agyaman ak unay barong. Anyay tayong tinagan mo? Roger, nana. Agtrab-trabaho ak iti faktorya. Ay na, imbag man barong. Dito'y kat ado ti agtutubo nga awan trabaho da. Tinaganak da, ti agtrab-trabaho. Kasta ka di, nana. O sige, tapagkatakon da itabagas aginatang yo. Saan ka di asa nga ili ka ditoy? Si Kakumboy? Sa nga iliak, ngam sana kakumboy. Tinulungak lang ni nana, tanadagsan dagiti awit na. Inawit mo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti dayjay, saan ka day? Saan mo adisturbuan, ta tinulungan na? Apay, no si ka, maawit mo, ti maawit na? Kaya't nakadimot nga itulod no nadagsan ti awit ko? No agpada kami iti kadakkel. Maawit ko ti kargam nana. Basitak pa'y ngamin kag. Ay na, sa anak amamati nga itulodnak no dakkel kan. Imot ken paidam ti puliyo. Saan mat? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Naipaiday, apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsara ti pagturya pagtrab-trabahuan ni Armand.
Isu a kapilitan anapan nagtrabaho iti kaluklukat a faktorya iti lugar da. Simuro ti pamilyana, ngem imbati da ni Lovelyn. Nasakit nga rod tinakam ni Lovelyn, ngem awan tinaaramidan na. Iti mat faktorya, naamamon ni Arman ni Roger, amay sang agtutubo, nga impagarup na anasingpat. Iti sabali a bangir, naliday ni Lovelyn, gapo tamailiw daytoy iti pamilyana. Iti may sangal daw, nagkita da Roger kan Celia iti tiyendaan. Kat dita, tinulungan ni Roger ni Celia. Inawit na ti bagas, kat intulod na daytoy. Iti dalan, nasabat da ni Jared. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan kami mat nga imot nana? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Apay nga ta, ako na nga imot ti pulimi. O, apay ana pa ulimag ka. Nautob mo ka di apod no timbaga. Diyak amo ti ibagbagayo, nana. Sige, aglisi ka nga rod di tadanan, tamag na ni manong mo anakawit iti bagas. Di mo ibaga ako kwayo manen ti dalan. Jemot na simpot abaro tinang itulod kan ka bakit? Tinangtanam ka di? Saan lakay? Disnudo mat anang itulod kanyak. Nakitkita nak siguro dito ibang house. Talagaan na simpot day abaro bakit? Nagagat ije pagtrab-trabahuan mi. Kayat mo asawan, amamom day abaro? Kanayon ko ang makita ije faktorya. Saan amatagtagari? Nagagat. Nasingpat nga rod at talaga no kasta. Intulod nakpay nga rod. Hun nga rod bakit? Manmanon tikas diyang agtutubo. Pudnot ako namlakay. Nasabat mi ni Jared aputot ginang iparit nga agbalay tayo iti solar na. Kat inumsi nakit din ni Roger. Di lang nagbainan day diyang ubing. Inumsi na ti may sa abaro. Masurunak kadagi di apuli. Paidam da. Ay, bakit? Nadamag mo ka din. Natay kano iti aksidente ti kaanakam ije lugaryo. Anya? Asino ang kaanakak? Jay driver nga anak ni manang mo. Naidumpar kano tilugan nga iman maneho na. Tanag maneho anabartag. Anya? Ay unay matan tigas-gasan ti kaanakak. Ubing pailaang amnatayan. Lakay inak nga rod ije lugar mi. Inak matkitaan ti kaanakak. Ay katun kaasimat da bayaw kan abirat. Ay, nasapa a pinanawan ti anak da. Mapanak inton bigat. Agsubli ak to kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Noawan ko matrabaho ka, mapanak mat. Kasano nga'y dagiti ubing, nudwata mapan. Siyaklatan ti mapan lakay. Narigat mat no panawam dagiti ubing. Nang runak at babasit dapay. Awan ti kadwada lakay. Saan ka siguron analiday itanya? Ta nakita mo ni nanang mo, Lovelyn. Kasano ko matipan nakakita? Kadyak pa'y matnapan ijay lugar da tatang ko. Anya? Kayak mo asawan? Saan nga imay ni nanang mo dito'y balayo? Nakitak mo't ijay natayan. Naramanak pa'y nga rodjay tinapay nga insangpot na. Anya? May iliwak kadakwada. Itatas imbangpet. Di pa'y nagpakita kanya. Nagdiretso gayam ijay natayan. Gapo nga tatadadalolom kan lolam ijay? Di dakin tugot ijay natayan. Tasyak tinagbati nga agpakan ka dagiti baboy. Aso, manok kan pato. Kayat mo ka di tamapanta ijay natayan? Bambantayak pa'y matilot-lutok abinugbog akanan ti baboy. No panawak, amangan no makapuurak. Kaasi ka mat.
Di ka pa'y makapanaw iti balayo. Amom, iti balay mi. Ninanang ko ti akin trabaho kadagita. Di na kumaayayan, Cora. Ngad-adda makariknak itiliday. Kaano nga ta mariknak ti pamatagdakan niya. Patpat ganda ka mat siguro. Naira na lang adi na nasangot ti may diti balayo. Ta ijay natayan tinapanan na. Siguro maladingit anak laang. Tapirmi nga iliw ko kadakwada. At dadamot gayam iti asidag. Di daman la nagpakita kanya. Apay analiday ka, apok. Umadan iti bakasyon iti pagadalan, lolo. Mabalin ka di amapantaag pasyar iti ayan dagiti kakabsat ko? Ay, sige inton makaurno nga kiti pagpliti ta. Agpasyar taman nga agpaiso iti lugar datahatang mo. Sige, lolo. Aggat-gatang ni nanasyon iti ledangan kan ledag. Innak to agala. Tailakok kan kwa tap nga damat pagpletek. Sige, apok. No nagaget kalakit di ama panagala, makaurnong ka iti kwartam. Lolo. Awisak ni Cora. Tap nga adakadwak amapan ijay taltalon. Mala, makaammo ka, apok. Imbag ka na sabat ka, Cora. Oh, Awisan ka kuma. Tama pantaagala iti bisukol kan ledangan. Ilako ta kan ni nanasyon. ay, wan ngagpayson niya. Aglaklako ngagpayson ni nanasyon iti kabisera. Kayat na nga ta, no ado ti maala ta? Kayat na siguro Taka na yun mat nga agpakabisera. Agurno ngak ngamin iti pagpletek. Tamapan kami ko maagpasyar ka ni lolo ijay lugar datatang. Agpasyar? Kayat mo asawan? Agsubli ka matlaang dito'y inton pa nagsasarap? No mabalin, ijayak ko man. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti dadakkel ko, kasamot din kadagiti kakabsat ko. Sa bagay, no siyak mo ti bati da, mailiwak mo't amangan no maamon ni lolom nga da planom asan ngagsubli. Amangan no di nakan kuyogan ama panijay. Di mo ngamin ibagbaga Pangaasim, Cora. Lolo, umanay mat siguron tinaurnong ko. Intan ijay lugar datatang. Nga mabiit tala ang ijay, apok. Masapol nga agsubli ta adagos, ta adaw ti ubrak di taoy. Wan ko naklatan. Ngam inton adda kami ijay. Agyana ko na ijay. Jakon kaya tagsupli ditoy. Apay napauli magkaapok. Wan lolo. Uray mabiit talaang. Hanggang inton adda ko na ijay. Saan ako nga agsubli? As-asidag ti pagadalan ijay ngam ditoy. Nagadayo apag naan. Mala, agrubat ka nga rudain. Nga basit lang nga badom ti awit tagsubli tamot la adagos. Wan lolo. Hanggang inalak ti saan pa'y analabaan. Talaba akon ijay, lolo. Manang, nagbasit matanday ti asilid. Kunak ano ijay balay da lolo ti paggigyanan nyo. Adayo nga men ti balay ni lolo ditoy. Adayo ti pagnaan ni tatang nagtrabaho iti bigat kan malam. Iso adito ibang house dati pagnanaadan min. Nagbasit asilid. Nagrotap ti katre. Umuli ka pa'y. Ay, si Kalabli. Anya tikat katawaang, Ay, pasensya ka nanang. Naragsakak lang amin. Diyak matan nalapdan tinagkatawa. Ingkayokit di sumakdo, tawan danom. Wan nanang. Manang, intayon sumakdo. Sige. Intayon. Da kami tim mo na dito'y pagsakduan. Naudi kayo. Iso ang maudi kayo mat.
Napuno matanday taawit yo. Da kami kumamatan tani mumalaman. Nagbasit ka nagkutong ka. Ngam dakal matday tatimbam. Uray Ay, basita, yan. tanapig sa akmat. Ay, asino kagayam? Kabsat na kakadini Mayla? Ay, nagado kayo no kasta? Ay, Apay, parikot mo ka din o ado kami? Nitatang mi atag parikot. Saan kat asika? adayang bagak aparikot ko. Makakatawak lang amin. Nga po iti kinaaduyaw. Aglisi kagit di, tala akong titimbak. Napunon. Alam lang basit ako tong. Ay, anya gayam tinagan mo? Barok, nadamag ko nga agawid ka kano ije lugaryo. Wan tata, agsakit nga min ni tatang ko, katawan mang talon ni titalon mi. Agsubliak to dito barang alaan dakto pa dito paktorya. Ang kasanon, no di da kan alaan. Kapilitan nga agawid ako ng agtalon tata. Pagmayatan na ti adda talon na, taurayawan trabaho ma. Adda ti talon. Wan tata, iso na laeng taguray ka pa iti sumagmamano a bulan, sakbay nga agapit ka. Sa bagay, ang imbag ti adda ngam ti awan. Nataltalgad ti adda talon na ngam ti awan. Wan matkit diya tata, into nagsweldo tayo. Agawid akon, tayo nakagtalon tata. Manang, asino ka di dyan naglastog a lalaki di pagsakduan ti danom? Anya tilangana? Iladawan mo man? Jack kursunada ti panagsasauna. Natayag. Kasla nagmursang. Ha? Kumanatawa pa'y. Imbaga nakit din ako tong kan basita kano. Siguro. Ni Jared. Nagan na langan kat Jack magustuhan. Amang ano italaang day taagoram ken kuana. Amang ano inton masakbayan kat sabalin. Saan mo to nakagura? Kasano ko maasabalin to? Basta kagurak. Gaputa ibagbaga na ako tong kan basita. Ubing ka pa'y mat. Dumakal kan to Samangan ka ngamin iti ado tapno lumukmag ka. Nagkutong kamot ngamin. Pangaasim mat na tatang. Diyak kaya tagsubli jay lugar dananang. Kanayo na kamaililiw kada kayo. Kanayo na ngagsangsangit no agmay-may saak. Dayta at ibagam ka ni nanang mo. Pangaasim mat na tatang. Da kayon timang ibaga. No siyak timang ibaga. Sigurado adi nakpatgan. Ibaganan to nga iso kano ti masurot. Saan ka ta siyak? Ibaganan tumanan. Nga awan ti katulungan dalulo ijay. Kayat mo ka di dito. Uwan tatang. Diyak kayatan ti maisinang kada kayo. Sige, tagsarita kami ka ni nanang mo. Uwan tatang. Talaga akayat ko ditoy. Diyak kayatan ti mayadayo kada kayo. Ken maysa. Nagadayo ti pagadalan iti ayan dananang. Nagadayo ti pagnaan. Uy, apay nga adda ka dito yung nagti-classroom. Sika, basit kan kutong. Ay, inka ijay room ti grade 1. Apay, grade 1 ti panagkitam kanya? Katuan mat. Basit kan kutong ka. Uray basit ka kuma. No napintas ka. Angam saan mat. Apay, anya ti panagkitkitam di tabagim. Ni Adonis? Ha? No saan nga Adonis? May sa Adon. Anya Adon? Duldog ata iso? Di kan sapay agdigdigos? Ha? Kanayon anamurseng ka?
Anya? Sikakit di Pangit. Anya tinagan mo? Si kalaang tinangibaga apangitak. Si kakit ni laad ka. Anya? Kanayon kayo kanong agsubang ka ni Jared, iti pagadalan nyo. Kasano, naglastugmat ngamin, manang. Kunamlan asino naggwapo. Amom ka di? Ni tatang natin nang iparit, iti pagbalayan tayo kuma. Ay, isugayam ti ibagbagan ni ading apaidam da kano. Amom ka di? Nabainan ni tatang iti daydi agundaway. Pinabainan ti ama ni Jared. Ay, kasta ka di, manang? Nagkita kami. Pabainak man mo't dayja at Jared. Ibalos ko ti panang pabainda ka ni tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Na ipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nasdaaw ni Jared iti imbaga kankwanan ni Celia, apaidam ti pamilyada. Iti sabali abangir, nata iti kaanakan ni Celia, isu anagawid da ito'y iti lugar da. Kat nagdiretso iti balay tinatayan. Nadamag da ita ni Lovelyn, kat ad-adda anasair da ito'y. Gaputa saan man laan nagpakita kankwana ti inana. Idinadanon ti isusurot ni Lovelyn iti lugar da Armand. Nagkita daken ni Jared. Kanayon asutilen ni Jared. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Iso akaguran ni tatang ti pamilyada. Gapo iti panang pabain ni tatang ni Jared kan ni tatang. Kat no nagsingpot ni tatang, pinabainan dakit din. Nagkita kami. Pabainak man mo't dayja at Jared. Ibalos ko ti panang pabainda ka ni tatang. Sana kayat ni tatang di kasta. Di na kayat amakiap-apa tayo. Sa anak mo't amakiapa, manang. Pabainak laeng. Oray Sige ka. Amangan no pagsublin na kanina ng ijay lugar da no kastam. Ay, wan ngagpaiso. Narigatan. Iso adi ka makiap-apawan. Bayam latta, no adamang sutilkan ka ditoy. Di da kalaki di dangran, bay amon. Umadan iti panagturpos tayo. Siguro, sikati kabasitan, kakutungan, kan kapangitan. Puraw kano tibado tayo. Anyan to nga tatitsuram. Siguro, white and sisit. Inton madanon ti graduation, agdigos kamat, takanayon ka anamurang. Nya. Si kaalaan. Ha? Kas kala duduogan akabutang na ti danom. Ha? Siguro, pinaginawan da ka iti manok asaan nga agdigdigos. Anya? Nagadun timbagam. Basit, pangit. Uray basitak tanalaingak. Si kay, nagdakkel ka, ngam awan ammom. Dandani di ka pa'y makabasa. Anya? Tilay bagbagam. Masipat ka makitam. Padasam taporwakan ka iti ado atapok. Tapno kas kala nagluk mag-amanok iti katapukan. Anya? Maysa!
Duwamat Apay, si ka lang tamo na ti agbilang. Anya? Di ta kamalangan. Medyo nabayag at di ka nagsumli, Barok. At na siguro nasawam. Awan pa'y asawak, tata. Noon da kumamayat kanyak dito, hindi mabalin konti mga asawa. Kuha, Barok. Awan dagiti babalasan ko dito, kunada. Sumangpat danto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubing da pa'y laing, tata. Babalasang dang agpaisuitan. Ta medyo nabayagan ti pan nakakita kadakwada idi. Nang runa dyan may kadwa, nagpintas na jay. Noon ti may kadwa, nilavlin day jay. At napilpilya na day jay. Ang nagagat, Barok. Lablin gayam tinagan na. Nakitak edin day jay, idanda kayo pa lang iti bank house. Saan nga minan nga iti bank house ti ayan may, Barok? At dan kabukbuko dan may abalay. Agriring amin dagiti babalasang ko nga awan bukod da silid. Mabalin mo to ti pumasyar ijay, Barok. Kora, idi ubing tapay, kanayon ta nga kuykuyog. Itatababalasang ta. Di ta ninamnama nga agkita ta dito'y kabisera iti may sa restaurant. Agpada tapay a servidora. Kastan sa tikonada a friends forever. Agsarak at agsarak ta iti masakbayan. Ay, wan gayam. Adda ka din nagaramkan ka? Adamutan. Hangam, awan kursonada kadakwada. Kayat mo asawan? Saan ka pa'y ana in love? Saan pa'y friend? Si Kaa tinaka-inlabak. Lalaki, ti kayat ko asawan, friend. Awan pa'y friend. Sa anak pa'y ana in love. Ay, wan gayam. Awisan ka man. Agawid taman kit di balay mi. Nabayagan ajak nagaw-awid O sige, tapno makitak mo ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag dito'y tada paktorya pagtrabahuan dagiti tao. Ijay lugar ang naggapuan tayo idi. Awan, mapantapay aglaklako iti ledangan ken ledeg. Wala, tapno lang ada pagpletek idi nga umay dito tilang parikot. Kat masapul asak doon ti danom ijay tangke. Adayo ka di ti tangke apagsakduan ti danom? Asidagmat kit di. No kayat mo tagdigos. Nakabado ka nga agdigos ijay. Ngam no di mo matkayat. Sakduam ti pagdigos mo. Kat dito'y balay nga agdigos ka. Di si babado aklaangan nga agdigos. Ngam ti sakduak pa'y ti pagdigos ko. Ala, intaman nga rod kitaan day ta pagsakduan nga ibagbagam. Intaman agdigos kan sumakdo. Sige tapagpasyaran ta. Bangala tangarudan ititimba. Tatarman, ada kayo ka di. Umayak man. Ay, awanda, Barok. Ada na pananda. Asino ka ka de? Katrabahwak ni Tatarman ni Paktorya. Ay, kasta ka de, Barok. Ay, jak matamo no na pananda. Umunag ka, tauraya mida sumangpait. Saanin lolo? Di magasak lang. Tada na panak di taasidag. Nadamag ko dito igam ti balay da Tatarman. Kunak no dada. Ay, sanda mo siguro nga agbayag ijay na pananda, Barok. Urayam langan Agsubliak to langan lolo. Di magasak lang amin. Makamuka nga rod, Barok. Ibaga tulangan kini Arman adi magas ka. Asidagmat gayam, friend. Ay, asino day ta sumungan? Nagtaarmutan no asino day ta.
Ay, Jared! Ay, itayatan titimbata, tapumanaw tan, friend. Ha? Agsublitan to nga umay agdigos. Anya? San abagay tinapintas abagbalasang ti sumakdo? Ha? Sika ka din dayta, Lovelyn? Ay na, nagpintas ka matan. Ay, Itaman pa'y nga ibagaman na pintasak. Saan ka di ako tong kan pangitak? Ha? Saan mat Lovelyn? Lipatam ko man ti kinasutil ko idi ubing tayo. Sorry No kayat mo, agparinto mga paitisangom. ala, Lovelyn. Among matan ti ag sorry, Jared. Ay, nagtarmatan. Saan akas idi alam pong kan namurang. Sige, agsakdo kayo. Taitulod kayo di balayo. Asiwak ti timbayo. Saanan? Kababain matkan ka. Ha? Apay day ta kayo. Asiwak ti timbayo Mabit lang Tasiwak. Nasiw na matan adi na oras. Kaasi kayo mat. Babalasang kit din, anak kasusoon ititimba. Ala, intayon. Pilit ka. Sikat ti makaam mo. Yam amok gayam tigayam ko. Iso ni Cora. Ay, Cora. Siyakmat ni Jared. Tikagurgura idi ni Lovelyn. Idi ubing kami pay. Hi. Kanayon nakmat gamin asutilon idi. Saan itan, Lovelyn? Tanagnakam akon. Saan ang mabalin asutilan? Tikas labitwan kapintas, akaskan ka. Unay katakas labitwanan. Nalabasamot daytan. Jak kayat ti pannakisiningad ni Lovelyn iti anak day di apaidam. Kanayon na pa'y nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapol asaan nga agsiningad dagiti dua. Madlaw ko anaragsak ni Lovelyn ang makisarsarita iti day ti alalaki. Awan to pa'y trabaho na. Day tala agbartak ti amuna. Isu ang masapul a kasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggap na amang aram iti anak ta. Jak lakit di palubos aday jay ti pagtinagan na. Awan to pa'y trabaho na. Awan tinasaya at amasakbayan na iti awanan trabaho at tao. Ay, uray siyak Jakmat kayat ang maisagmak ti anak ta. Isu a kasaritam ti anak ta. Sigut ka di nga agkaapaan idi da Lovelyn kan Jared, manang Mayla? Ay na, mortal dang agkabusor idi, ading ko. Awan ti andaw, adi da agapa. Agkaklase da, ngam kanayon da nga agapa. Anya daw unay nga iti pagapapaan da, manang. Sutil nga min idi ni Jared. Irabak na akot tong kan basit kano ni Lovelyn. Ha? Ibaga na, apangit kano. Ibagamot ni Lovely, adongrit kan laad ni Jared. Ngam ita, madlaw ko naragsak da adwano agkitkita da. Kanayon pa ni Jared dito'y balayo. Wen, day ti madlaw ko. Anya nga ti resultan to ti amin. Panagkunak, no arman ni Jared ni Lovelyn, masiguradok asong bata ni Lovelyn, manang. Sigurado laki di asaan nga umanugot da tatangkan na ng iti relasyon da, no, kas pangarigan. Ay, masiguradok nga daman nga rodan paglidlidayan ti gayam ko, manang. Manan? Apay anay bagam amanan? Idi nga min imbati yu iti lugar tayo, maasyanak kan kwa na. Takanayon idi nga agsangit, tamailiw kano kada kayo. Kasta ka di? Kamamok day ta Inrem-remedyo na pengarod tinaglaklako iti leddangan kan leddag, tapno adala ang pagplete na amapan iti ayan nyo. Kasta gayan. Di namot impagbaga day ta kada kami. Ti among mi, kat ni Lolo tinang plete kan kwa na. Agayat ka kadi ka ni Jared, friend?
Italang anak kariknak iti kastoy, friend. Ay, naragsakak no makitkitak. Ammom, kuna ni manang mo asaan ka no nga umanugot dagiti dadakkel mo, no karelasyon mo da a Jared. Anya nga iti aramidag. Nalidayak no jak makita ni Jared. Kabailam ka di asupringan dagiti dadakkel mo. Italang nga makariknak iti kastoy. Hanggang dagitin samot dadakkel ko tilapad iti pagragsakak. Ay, nagrigat mo ti Sasa Adam, friend. Ita ka diti kunam, apa nang itulod mo kin ni Cora? Wenanang, itulod ko iti pagluganan na. Tagawid ka no iti lugar ang naggapuan tayo. Mala, dumagas kanto nga rudan iji tiyandaan. At danas kan nga aramidak, iso asikanton. Ilistam nga rod dagiti gatangak, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries kan agas ti nakalista. Gumatang kamatan iti bangus kan may 1 kilo a karne. Wenanang, o sige, kami nga rodan. Mapan kami, nana. Agyaman nak iti panagyan ko dito, iti sumagmamanungal daw. Awan anyaman na basang. Umay kantumanan. Tapay agmerienda, Lovelyn. Ha? Apay nga da ka dito eh. Ang mga nada makakita. Kat ipulong da kadatatang kananang. Naibaga kanyak ni Cora, nga umay ka dito'y tsindaan ita. Inta pa ije kantin, inta agmerienda. Awan mo't dakas nga ramidag kan ka. Samay sa mabiit talaang. May sa tilugan nga agyahi iti purok tayo. Amangan lumapanan. Mabiit talaang mat. Di ta ngamin makapag sa uunay iji purok tayo. Kusilapan nakmat ni nanang mo. Mabiit talaang nga roda. Agmerienda kan agtungtong talaang. Oh, adan ti jeep ngagbibiyahe. Ingkay sabten ni Lovelyn. Naggapuwak ijay, nanang. Ngamawan ni manang Lovelyn. Na, napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunadamat, akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya, napnapanandan nga eh. Sumangpet tulaang day babae ta makita na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masak Bayan. Ti napalabas, kanayon asutilin ni Jared ni Lovelyn. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Kalpasan ti panagturpos da. Nagduma ti nagadalan da. Isu adidan nagkitkita, iti sumagmamano atawan. Iti may sangal daw a panagkita da. Adda mariknada ana isang sangayan, para iti tunggal maysa. Nadlaw matdayta ni Celia. Banag, adi na pulos anamungan. Iti mutsyindaan, inawis ni Jared ni Lovelyn iti kantin. Naliwayan da, ti ipapanaw ti kakaisuna a jeep, nga agbibiyahe iti lugar da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan, na ipaidam, apang matag. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunada,
Akadwa na kano ni Manong Jared, nanang. Nabati da kano ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Ha! Sumangpot tulang day babae, tamakita na. Nanang, amangan mo't no na udi, tayin tulod na paymat ni Cora. Sakbayan na paninja tsindaan. Tigarang kandyang babae. Apay anak isinarak ni Jared. Naira na siguro ang nakita da ijay Di mo man ikalintagan ti kabsat mo agarang kandyang. Ngam ka sa no? No adamot na kataktakan na, nanang. Kasano da ito yan? Napanan ti Jeep. Sigurado lakit di nga agungat ni nanang. Anyang iti paglugana kitan nga agawid. Sikamat ngamin. Saan kang nagsangit? Agpaituludak iti may sa abarkada. Adda motor na. Iangkas na tang agawid. Kasanon ti kargag. Iremedyo ka. Ninamnama da siguro ang naglugan ang kiti Jeep. Di ka nagdanag. Makasangpot ka matlaang. Ngam sigurado nga agungat da nanang. Huston. Masaksakta na ka. Numakit-kita kang agsangsangit. Oh, adda ni Lovely, nanang. Nakalugan iti motor. Inton makasangpat. Ibagam tao may adagos dito'y ayan ko. Wan, nanang. Inakpay sabtan, tada karton nga awit da. Grocery siguro day jay. Ibagam takartingan na. Masurunak iti inaramid na. Nakisinarakit din iti dayja alalaki. Apay asaan nga ijay jeep tinagluganam. Ijay kat motor, tanaki angkas kapay ka ni Jared. Agung-ungot ni nanang. Napnapanam ngamin aya. Nagmerienda kami laang mat ijay kantin, manang. Idi mapan kami iti paradaan. Awan mo't kanti Jeep. Ay, kasta ka di? O sige, orayom ni nanang takasarita na ka ha. Orayom dito eh. Hoy, babae! Sa dino tinagkapwam, ha? Nana. Day tati maganap mo tagarang gandyang ka. Sorry, nanang. Jack naabutan ti Jeep. Ti kunamkit di, nakisinarak ka iti dayjay alalaki. Awan trabaho dayjay, anya nga iti maalalam kan kwa na, anya ti ipakanakan ka, bato! Jack, madam mo nga kita kami iti tiyandaan. O diliniklikam ko ma, talaga kit di nga ingagaram ti nakisinarak kan kwa na. Anya nga iti masakbayam iti dayjay atao, papakpakan laeng iti inana, ngamin balog kan sadok. Sa anak mo't nga agsapsapul iti boyfriend Apay nga rod anak isinara ka kankwana. Imbagami asaan ka amakisiningad iti dayjay a tao. Imbag tasimangpet kan lakay. Agasam, nakisinarakit din tinalaing nga anak mo kin ni Jared. Kasangsangpet na. Kadwa na dayjay lalaki. Kat, Agasam, agkaangkas day ti may sa motor. kasta. Jaklakit di kayat day di alalaki para iti anak ta. Anyan to ngay ti ipakanakan kwa na no bilang kat balugmat awan trabaho na. Umayak man, tata. Si kamat gayam barok. Umunag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Thank you, tata. Myla, Lovelyn, mangyag kayo man dito iti merienda. Adda ni Roger. Kape, wano juice, tatang. Oray kape kan Diyos laangan. Mabit lang nga ron, tatang. Orayan tabiitan, barok. Oh, idisok dito yan, tatang. Sige, manong. Agpili ka no anya ti kayat mo. Juice, wano kape. Agyaman na, kading. Nagpintasan dito yung babae. Kursunadak dito ya. Sige Panawan kayo pa dito salas, tatang.
Manong. Mabitlaeng, anak. Yamamo ka ni Roger. Ha? Katrabaho ka di faktorya. Iso ni Roger. Roger, isumot ti anak ko, ni Lovelyn. Ay na, may bagay laon ay kuha na tinagan na. Kas kapintas na tinagan na, tata. Wen, talaga na pintas ti anak ko. Tata. Kanayo nakto nga agpasyar dito yung balay yun. Adakan ka dayta, Barok. No arman nakadayja abaro. Saan mon apaluspusan? Naimimbag dayjayan ngam iti dayja at chared abalog. Lakay mo't day dya, Roger, nanang. Jak lakit di kayat. Kat, asino ti kayat mo? Jay sadot abalog? Ha! Apay, anya ngay ti pakandakan ka. Jak pa'y mo't kayat ti makiasawa Nang runa iti may sa alakay. Mano atawan ti agwat mingay. Di ka man agin lalaing si Kalablin. Amumikin ni tatang mo no anya tinasaya at parakan ka. Kan maysa, saan mo't unay alakay ni Roger? Jak narod kayat ni Roger. Sige, pilyam dayjay abalog, talaksiden dakan nga anak. Lolo, ada papa ito danana Celia. Lupot sa dayta. Nakakitam kada silya, basang. Nagpasyara kin di balay da, Lolo. Impaw it da dayta idinagawi da. Nalpas ka din, ti paramid da abalay da. Wan, Lolo, nalpasan. Ay. Ijay dan nga agigyan. Ay naktuman na pumasyar. Tapno makitak ti balay da ako nam. Napayagan na jaknap na panijay. Mano natawain. Ay, jak samiten masurutan ti dala na mapanijay. Dakkelan tinagbaliwan na, Lolo. Ay na, mailiwak paikit din kadakwada. Tultulagan dan ti kalay sayo ka ni Manong Roger. Numabalin. Jak kayat manang. Ngam ko na ni nanang amasursurok kanu ngayatan. Mabalin ka di mo tigas jay. Di da ngamin kaya ti inaramid mo analadaw ka nagawid. Katkadwampay ni Jared. Saan kumot nga yung gagara day jay Nagmerienda kami laang mat. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Bakit di taada ni Jared anang remedyo itinagluganak. Rumbang laang nga iso tinangiremedyo Ta iso ti makagapo. No apay pinanawan na katijip apagluganam ko ma. Sa bagay mo't di manang. Ay, sapay la kumangarod. Tamasursurok nga ayatan ti tao nga ipaasawa da kanyak. Ngam numabalin. Jak kumapay kayat. Manang Mayla, pudno ka di makiasawan ni Lovelyn. Di na kaya ti makiasawa. Ngam day ti kayat dananang kantatang. Saan ka di? Aka sila no makiasawa iti di namat ay ayatan. Masursuro nanto ka no, tanasingpatmat ni Manong Roger. Sapay ko mga rod kasta, manang. Iso alipatam laangan ti kabsat ko. Awan maaramidan nyo adwa. Nasakit, manang. No adala ko mamaaramidak. Tapno saan ang matuloy ti kalaysa. Lipatam mo ti kabsat ko, Jared. Saan ani Lovelyn ti parakan ka? Saan ada kayo ti naikari iti tunggal maysa? Ingka agpili no anya ti kayat mo a wedding gown. Da kayon ate agpili, nanang. Apay ko maasyak. Kat saan mat asyak ti mangisuot. Basta no makita yung nga umanay kanyak, mabalinan. Makita yung mat, no hustuwan no saan? Agsagana kakit di, tainta agpili, tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Sa anak mo't anapili iti isuot. Uray anya ditan. Talaga natangken ti ulong. Anya pa'y lati kayat yung aramidak.
agtungtong palak matitikayat yu. Uray sumkad tiriknak. Sakripisyo ti kastoy nga aramidak, nanang. Oh, apay di ka makaid na bakat. Pampanunutag timbaga ni Lovelyn lakay. Anyang amin ayat imbaga na. Kunak amapan kami agpili iti kawas na. Ngam ko na nakit din asyak kanun tagpili. Agpaspasog nudla siguro. Wan siguro. Ngamin, no day di adjared ti pakiasawaan na. Anya ngay ti masakbayan nanto. Di mangarod agbirok iti trabaho na. Ay, husto ti kunada. Abulsek kano ni ayat. Lolo, mapanak iti lugar da Lovelyn. Umay kayo kadimat? Umadani kanon ti kalay sana. Ay, kaano ti ipapan mo, ta sumuro takman. Amangan no nalipatak mo ti dalan nga agturong ijaya po. Inton ka ni kadwa, Lolo. Dagasan kayon ton, tagkuyog tayo ang mapanaguray iti bas a pagluganan tayo. Ay, katuan aapok. Imbag lakit din tada ka akadwak. Nalipatak kung ti dalan, wag may sak amapan. Kinid daw ngamin kanyak ni Lovelyn nga awisan kayo kano, no agpasyarak ijay, Lolo. Iso nga pinatgak mo tikid daw na. Ay na, napasig nga minday nga apok kanyak. Maikawak nga ro di ti kaawan na ditoy. Mailiw mo't ngamin kadagiti dadakal gan kakabsat na. Ay na, makiasawa gaya man. Diyak makaturog. Ay, bumangon hak. Oh. Salag aday ta. Nalukatakon ti tawa. Ha? Asino day jay? Agpay-payapay. Ha? Ni Jared? Rumuarak nga ta? Amangan no makita dakdananang. Psst. Ay, psst. Saan nga agsardang agpaspaswit? Psst. Ay, amangan no mangag ni tatang. Kat iso ti rumuar. Amangan no erganan na. Ay, inak papanawan. Ang ginaya daklaang. Ay, sapay la kuma. Ta saan ang makariing dananang. Apay nga dakat ito eh. Agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Lovelyn, adda motor iti asidag. Oh my God, agtaritan. Kartengam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masak Bayan. Ti napalabas, nakapanawan ti kakaiso na ajip nga agbibiyahe iti lugar da Lovelyn. Isu an Arabian ni Lovelyn. Kat iti nakasangpat daytoy iti balayda. Pinagsasawan daytoy ti inana. Iti may sangal daw. Tinulag da arman ti pannakikalay sa ni Lovelyn. Ken ni Roger ang napingat nga agrayo ken kuana. Sumkad tirik na ni Lovelyn. Ngam nagtungpalatan
iti bilin dagiti dadakkel na. Iti may sa arabii asaan ang makaturog ni Lovelyn. Timmanaw iti tawa ket nakita na ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Naipaidam a pammateg. Dito'y drama tayo ti Masak Bayan. Apay nga da ka dito agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangasim ta agawid kan. Adda motor iti asidag. Umaikan, agtaraytan, kartangam. Diyak kayat nga ilunoddag. Mawatan na kuma. Oray makikalay sakit saan ko nga ay ayatan. Hanggang sikati ay ayadag. Ingkahan, tamangan no makita da ka. Pangaasim. Sige. Tapno di na kasaktan. Pumanawak na rod. Ngamlaglagi pong kuma. Ngayayatan ka. Kasta akmat, Jared. Goodbye. Goodbye, Lovelyn. Asino di pimanaw? Apay arimor kasi kaagrang gantyang. Ni Jared. Nagpinakada kami. Iti ipapanaw na. Impakuyog ko kan kuana tiragsak ko. Noan yaman titden ni gasat kanyak. Iti panakiasawak to kan ni Roger. Makaamun to ditan. Sige, panawan kayo, nanang. Bakit? Nangaggo tinagsaritaan yung agina. Apay nga rod ngagsin na ay ka. Itala ang anangag ko. Tikas di apanag sa uti anak ta. Madlaw na sa gitinakam na. Talagakit di asukir nga inanak. Numaminsan, itingiwat arumwar, ti ikis ti puso. Anya ti kayat mo asawan, lakay. Di ta mapabasol ti anak ta. Tanasaktan, ngam, maawatan nanto ti amin, intun agangay. Umadanin ti kalay sa mapok. Rumbang kumaanaragsak ka. Nga maapay nga kulkulong ka dito isilid mo. Diyak namin kayat ipasawa da kanyak, lolo. Imbaga ni Roger nga intun malpas ti kalay sami. Agawid kami iti lugar da. May adayuak dito Isunton ti kadanak. Sigurado ang mailiwak to kada kayo. Kasta talaga, apok. Ngaminto nagbaybayag. Mairwam kanton. Sana balay. Takunamot ni nanang mo anasing pa ti agbalin nga asawam. Mabalin ka di anilangan manang ti ipasawa da kan kuana. Ang musika nga ruti kayat ni Roger. Itatan alpasan ti kalay sami, tatang, nanang. Agawid kamin kinilabli jay ilimi. Ijay kamin ngagnad. Ay katuon barok. Asawa mo ti anak mi. Ang di mo ko mapasangitan ti anak ko barok. Mangnamnama kayo, tatang. Patpat gag unay ti anak yo. Sige, agsagana kayo na. Taintun madamdama. At danti jeep apagluganan yo. Wan tatang, umay kayan to kumamatag pasyar ijay. Uray da kayo mat. Kanayon kayo kumamot nga umay pumasyar. Di kagdanag, tatang. Kanayon kaminto nga umay pumasyar. Lablin bakit? Agrubatan. Ingkamin, tatang. Basit mat gayam ti balayda. Madlaw a marigrigat damat laang.
Kung naklakit din no ada mabalinda. Taday tati kanayon nga ibaga ni nanang. Oh, bakit? Apay adi ka matagtagari. Idi sumontibag mo at agluto kan. Awan nga mindananang kan tatang. Napanda siguro jay talon. Ha? Oh, sige. Agluto ako. Ay, nabannog ak iti biyahe. Maturog ak pa'y biit. Ringan nak to no nakaluto kan, ha? Sige. Tagluto ako. Oh, apa analiday ka? Anya ti pampanunutan? Mailiwak ije balay. Mabalin ka di apo masyarta ijay. Tapay ko ma. Gastos lang data. Kan tak-tak. Nagngina ti plete niya. Tapno basbasit ti mabusbos. Di uray siya klaangan ti agawid. Agsubli akmat ladagos. Tapno, makisinara ka kini Jared. Kasta ka di? Apay ko maamakisin narakakan kwa na. Kat si kanti asawa. Apay nga rod nga gragot ka amapan nga oray may sam. Alaman? Ti pamilyak ti kailiw ko. Awan sa bali. Amok pa yan. Amangan met no dayja a Jared ti kanayon mo apang panunutan. Iso amalmal day ka. Hello, manang. Imbag matay mawag ka. No, di ka pa'y umawag, mag. Nakalipat kan samat ton. Adayo kami itiili. Awan pagludan ditoy. Kun may sa, awan kwartak a pagload ko. Unay katawan pag-load mo. Ilakom dito cellphone mo, atap na da pag-load mo. Anya nga iti lodak. No ilakok ti cellphone ko, manang. Si kamat. Kun kunaklaan, umay kayong doon kalaysak, O sige, manang. Taibagak ka ni Roger. Barang makaumay kami. Anya? Barang makaumay? Ay, ipasigurado makaumay kayo, Lovelyn. Wen manang. Ikarigatan mi ti dumaray. Asino man ang ti kinasarita mi ti cellphone mo? Ti ka di lalakim, ha? Ni manang dayjay. Mapanta ka no inton kalaysada. Saan ka no amabalin, adita dumaray. Ay, adaman nga roden paggastusan, kan pakataktakan. Maminsan laang mat. Intamutan kalaysa ti kabsat ko dayjay. Alangan adita mapan. Sige, tapno di mo mat ko na. Mangiremedyo ak iti pagplete ta. Agaman hag. Makapasyar tamat langan ije balay. Ta, adda kayat mo makita ijay. Saan ka di? Roger, Jack ammo ti bagbagam. Nadalos ti konsensyak. Hanggang unay kamatan, takasta ti panagpampanunot mo. Anya pailat kukuam. Aldawan ngam di ka pa'y nakaluto. Adda pa panak ita. Nasakit ti ulok. Maulawag. Kan makabakbakwarak. Ay, sapay adda pa panak ita. Just kikit iti kastoy. Sakit din ti agluto. Ay, malas abiyag. Unay matan ti kastoy a klase ti asawa. Inton makaluto ak. Adda pa panak ha. Sumangpetak to inton malam. Di uray saan ka sumangsangpat. Nangag mo timbagak. Apay adi ka sumungbat. Wen, nangag ko ti imbagam. Nay, nagdakalan ta tiyan mo. Ngam nakasusuon ka pala ititimba. Ay alwadam abalasang ko. Amang ano maitublak ka. Narwama ko ni ti kastoy, tata. Ay na, siyak ide. Numasikog ni bakit kao. Ay jak pagtrabahuan ay tinadagsain. Makonsinsya hakmat Kabaulak pa'y mat, tata. Agam ka sa no maitublak ka. Di pa ikat matangran ka kanday ta sikog mo. Sige, tata, labsan ka pa'y. Sige. Agan-anat ka. Pati lakay? Gargaryam iti dalan? Ha? Nagdakkel lang aruden ta tiyan mo. Makiganggantil ka pa lang iti lakay? Abay, di ka mabayin?
Nagrugit ti panagpampanunot mo. Imbes sa sublatam ti timba at sinusuon ko, ngam kastagit din ti bagbagam. Uray lakay pagatapam. Anay ko, Oh, nasakit ti tiyan ko. anya ti mapaspasamaken ka, ah? Aganagak sana. Anya? Di, mapantan di ospital. Dagan ka, nubantayan naklatan nga ganak di ti balay. Sige. Tay nakibaga ka na nanang. Katuan da ka amapan di ospital. Kumusta kan, friend? Nadamag ko nga da ka dito ospital, iso nga imayak. Babae gayam ti anak mo. Agyaman ak tay may ka, friend. Panag-anak ti anak ko iti Lovie. Ayan ti asawam. Apay nga awan dito ospital. Ti inanat imbaon na akaduhak. Ngam adan sa napanan na. Iti dayta na pasamak. Maawatak asaan ka napatag iti asawam. Sabali tinang kadwakan ka? Saan kat nga iso? Ay, unay mo't daytan. Ay, sorry ha. No nasair ko tirik na, friend. Pudno mati ibagbagam Jack pulos marik na ti pamatag na. Di na amo ti mangipatag. Tila ang bagi na tinapatag kan kwan. Uray masaktan tirik na. Awan anyaman na kan kwan. Unay mo't lang araw dun tigas-gasak mo, friend. Ay, gayam. Saan ama ka umay ni nanang mo amang patanggad kan ka? Tanaganak mo't yakabsat mo. Isulakit di ti patanggadan na. Saan asika? At na kay baga kanya kanapan kano ni nanang mo di takabang ibang aporok. Tagbirbirok ka no iti agbali nakatulong ni ading mo. Adda ka din nakita na akatulong? Amok pa yan. Apay asaan nga imay dito balay. Tapno nakapaginiliw kami kuma. Mailiwak mo't kan kadakwada. Kailiw mo ida ngam di da kamot kailiw. Iso asaan nga imay ditoy. Tawan nga min maitad mo ken kuana. Agmulagat ka mamat lablin. Abay, di mo pa'y nadlaw dayta? Huston, di mo kumamot unay saktan tiriknak. Di na siguro nasangot imay dito eh. Idi pa'y lang anadlaw ko, nga da idumduma ti inam kada kayo nga anak na. Tilang at da maitid na kankwana ti kaykayat na. Ang si kangawan maitid na, di nakakayat. Mami, apay nagsangsangit ka? Sa anak nga agsangsangit, anak. Napulingan naklaang. Linadlad ko nga minti matag. Ikatat ti puling mo, Mami. Ay, awanin anak ko. Ano yati masida? Masinak ang nagkapo iti trabaho. Adawgot ti kamuti nga inikak iti bagong kan kalamansi. Mangan ka ka din, taigawan kan? Peste, ti kastoy abiyag. Agtrabaho da tao iti husto. Nga mawan pa'y naimas nga ipasangom met. Mangted ka iti igatang iti naimas amasida. Iduldulin mo mo ti kwartam. Saka agriri. Anya? Ha! Sal, bakit de? Apay nga gap-apa kayo ka ni Daddy, Mami. Ko anak, agat-atap ngamin ni tatang mo. Ay, nauma ako na. Agpalas ka, tapumanaw tan dito eh. Tarasam anak ko. Papananta, Mami. Mapanta ijayan dalolam. Ay, jak pa'y napnapan ijay, Mami. Adayo ka di? Kunam idi ang masapul ng ada kwarta apagplete ta. Ada ka di kwartata, Mami?
Inlakok ti maysa nga alahas ko. Sige, darasam. Tamangan na sumangpat ni dadim. Nay, handa kayo lovely anak. Ni Roger ngay. Anak, agmano ka ni Lolom. Agmano ak, lolo. Ay na. Nagpintas ti apo ko ka. Ay, Silya, bakit? Dadalablen kan ti anak na. Di kay tumagaray. Tamangan no makaraing to'y ubay. At ang aming trabaho ni mami na. Tatang, ayan ka di dagiti kakabsat ko. Adda trabaho da, anak. Tunggal Sabado, ti panagawid da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan na ipaidam apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan na ipaidam apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wow, nagparier dito'y paraangan, mami. Wan, anak. Ay, kayat ko ti mapanijay kamasitasan, mami. Ado ti tuwato ijay, buyaak idang agtaytayab. O sige, anak. Ngam di ka umadadayo, ha? Wan, mami. Ninanang, di na kami pa'y kailiw nga agina. Amo nang adda kaming kanilovi. Ngam di pa'y rimwar ang makisarita. Adda ko malugan. Tagsubli kami laangan nga agawid. Awan mo't ngami ng tilugan, no kastoy amalaman. Nakaturog ka din ni Lovey. Hindi mo matkadwari muar iti silid. Wan tatang, nakaturugan. Nabannog siguro. Tanaulaw itay ijebas ang nagluganan mi. Apay adiyo kadwa ti asawam nga imay pimasyar. Di na mo nga imay kami, nanang. Linibasan mi ngamin. Nagalas ka ti aramid mo. Kalinibasam ti asawam. Amuyo ka di, nanang. Tatang. Adda amin kan kuwa na tigalad asaan anasayaat. Imut kan kirmat. Nagungat. Kan kangrunan iti amin. Nalaing nga agatap. Nagdakas ti aramid na. Isu akagurak. Anya? Agpaiso ka diti bagbagam, anak. Pudno, tatang. Sa anak ang naragsak iti den na ti impaasawa yu kanya. Anak, apay nga mo nagkay ti siled ti baby akasinsin mo. Ado ti nakitak at chocolate. Tinapay, kan gatas iti unag, mami. Ikandak man mat, mami. Pudno ka di nga adda kakasta, ija unag. Wan, mami, naikabil iti basit a cabinet. Anak, saan kan nga umunag ijay, wen? Inta gumatang iti lollipop mo. Ha? Agpaiso, mami? Gumatang ta iti lollipop ko? Wen, anak ko. Intan, sa anak nga agul-ulbod. Apay nga adidak kayat nga ikan iti adda iti cabinet da, mami.
Saan mo apakibyangan dagi jay? Ta saan mo ako kwa? Nalawag ka di, anak. Napintas ti anak yu kan ni Roger, Lovelyn. Tatang, Ngam, kasano ngayon ti biyagyo? Takunam, asaan ka anaragsak iti den na ti asawam? no kuma nagkadkadak, idi pinilit dak ang makiasawa kan kwa na. Saan ko maakastoy ti biyag ko? Naragsak kami kumaga ni Jared. Anak, Kano mabalin? Jakon kayat nga agsubli kami itidan na ni Roger. katala. Agyan kayon dito'y balay. Tatang, Pasensyakan kada kami kaninanang mo No pinilit da ka ang makiasawa ide kan ni Roger. tatang, Ngamsapay kuma. Taagbalbaliw to ti asawam. Tapno agbalin anaragsak ti pamilyayo. Nay, apa yan? Kasla marigrigatan ka, Barok. Marigatan na ka talaga, tata. Agpatulong akman. Nagsakit ti tiyan ko. Itayak ti nagkarasubli ti CR, tata. Nay, anyayatikin nan mo? At naginatang ko alamas, tata. Gaputawan ni Lovelyn nga agluto. Kinilaw kon. Ay na, si magiti tiyan kon. Ay na, delikado ti agkilaw iti sana sa diwa nga ikan. Sige, taipan ka ni ospital. Alaman nga ro, tata. Agkapsuta ka talagaan. Agbalin ka ngamin anasayat iti asawam tapno di nakapanawan. Uray asino a babae, no nalabas ti asawa na ay pumanaw. Anya ngay ita. Imbaga na kandidata kan ka, tata. Sana nga imbaga, ang agkakaaruba tayo. Makitkitak dagiti sana nasayat nga aramid mo. Isong agbalbaliw kan, no napatagkan ka ti pamilyam, Roger. Tinasayaat. Agsubli kayon iti pudir ti asawam. Taik kampay iti sabali agundaway. Kasaritam anaimbag. tatang, Tano talaga asaan nga agbalbaliw. Ay, siya kun ti mangibaga apanawan yaw. kanayon ada kayo kaninanang titinungtungpal ko, tatang. Bay andak kumamot amang gaddang ita. Tatalaga adyak kayatan ti agsubli kan ni Roger. Kas iti kinunak. Ikampay ti asawam iti may kadwa agundaway. Tano talaga asaan nga agbalbaliw. Siya kun amismo ti mangibaga apanawan yon. Nakapanawan ni Lovelyn kan ti anak na. Ngam nadagsan ti barukong ko. Iti anya aga po, lakay. Makonsensya ak. Tasaan anaragsak iti den na ti asawa na. Kaasimat ti anak ta. Saan ka di adakdakas no ni Jared tinagtinagan na? Agore ka. Apayakas la di akon makitkita di tao. Kimaro ti panagbarbartak na. Idi nakiasawa ti anak ta. Nasaktan siguro Ang amita. Kaslawanan dito'y ayan tayo. Amangan kit di no adan asawa na. Ay, anya ngay ita ti aramiden ta. Jack amo. Nga mapanak to iji ayan da Lovelyn. Tabi si taak mat ida. Nabayag aditan napnapan ijay. Manipod adan anak. Ti daduma nga anak ta. Impamay sata ti apo ta ditoy. Ngam di ta pa'y pinasyar da Lovelyn. Adayuda mo ngamin. Ang, sumarong kartayon to, ijay ayanda. Imbag ta si Mang Patkan bakit? Kunak no mataya kon. Imbag ta nakita nak ni Tata Miguel akaaruba. Kat impan na ka di ospital. Imbagkat,
Tasaan ka abangkay anadanon mi. Dungawan na kadino nataya kon. Adda nga tapay agted-ted alwak. Ita tanapigsa ka kat kanayon naktumanan apasangitan. Ha? Kanayon nak analiday iti sidong mo. Kanayon mo asaktan tiriknak. Bakit? Nariknak ti importansyam. Idinagrigatak nga awan ka. Kasapulak ti mang tulong kanyak ngam awan ka. Gapu ta masadot ka nga agluto. Inaramid mon akilawan ti saan arumbang. Patayam ti bukod mo abagi. Oh, adto'y ti kape a pinatimpla. Agyamanak, bakit? Wan gayam. Kumusta nga iti papanyo iti lugar yo? Aging gayta. Jaklat tamarik na ti pamatag dagiti naganak ko kanyak. Nangruna ni nanang. Ha? Ubing kami pa'y idi. Nadlaw kon akay kayat ni nanang dagiti kakabsat ko ngam siyak. Awan na aramidak. No di mapapal. Ididimtang ka iti biyag ko. Jak nakarik na iti pamatag mo. Awan ka iti karbengak ama ipatag. Ha? Naliday ti biyag ko. Tasipod ubingak. Naipaidam ti pamatag kanyak. Sa itang adan asawa. Awan lata pamatag amariknak. Bakit? Kaano nga agbalbaliw ka, Roger? Kaano nga ipariknam ti pamatag mo kada kami iti anak ta? Sika ka din dayta, Jared? Kimutong ka nabasag ka. Ita lang ang makita ka. Ada trabahok iti sa bali a lugar. Kastagayam. Dandani di ka nabigpig. Manang, mabalin ka di nga umunod ta di ta kantin. Tagsarita ta. Sige. Nga mabit talaang ha. Taama nga no awan ton maluganak nga agawit. Un manang, saan ta nga agbayag nga agsarita? Ala, Intan. Nabayag basit at di ka nakitkita. Tapi manaw ka ijipurok tayo. Kumusta kan? Ada ka din asawam? Manipod nagsina ti dalan mi kin Lovelyn. Ninamnamak nga agsinadan tong agasawa. Tapno agsinubyan kami. Ngam napayak, manang. Iswa na gininumak. Tapno makalipatak. Awan na saya at nga itdan ti arakan ka. Saan ka di asayang laang ti biyag mo? Numang namnama ka iti awan? Lipata mo ti kabsat ko. Addan anak na. Sika, baro ka pa'y laang. Mangkita kan iti sa bali. Manang, agmay-may sa ni Lovelyn iti biyag ko. Ngamparparigatam ti bagim no kasta ading ko. At daanan asawa ni Lovelyn. Agtalinad iti lagip kan puso ka. Ti babae nga inayat ko, manang. Amuyo ka diyan nagkita kami ka ni Jared. Kat naibaga na nga awan pa'y kan mo asawa na. Tanam namaan na nga agsina ka no da Lovelyn kan Roger, tatang. Ay, anyan anasudi nga ayat dayta. Talaga anapod no nga ayat. Oray ni Lovelyn ididanda ni makiasawa. Naibaga na kanya nga agnanayon ka no ani Jared ti ay ayatin na. No saan kami kumaidi anak ibiyang. Mabalay na. Asaan ana ipaidam kadakwada dayta apamatag ken ayat. Agbabawi kayo kadi, iti panang pilit yung makiasawa ni Lovelyn, tatang. Idi nakitak tiliday ti kabsat mo, nakaamirisak. San arumbang adiktaran ti puso ti may sa atao. Uray anya ti kasasaad ti may sa atao. Adda karbangan na nga agragsak.
Addan na talgad at trabaho, bakit? Kinsinas kan katapusan ti panagswildok. Nakastra ka kas janitor. Ngam, ayos lang dayta. Nasayat no kasta. Ken nadalos at trabaho dayta. Agurnong ta, para iti anak ta. Nasayaat. Taamom itan a panunutan dayta. Nakaamirisak matan bakit? Kan husto ka. Pulos adi ka impatag. Iso nga ita, nagbalbaliw akon. Ipatag kan ayatan ka bakit? Katagkidawak iti pamakawan mo. Ikan na kumay ti gundaway ko amang ipanagnak iti panagbalbaliw ko. Nagsaya at dayta adenggan, Roger. Sapay ko ma. Tagtultuloy ti panagbaliw mo. Wen bakit? Ikarik. Napanunot ko ti masakbayan ti anak ta. Isungag balina ko na nasayahat nga asawa kan ama iti pamilyata. Kat panghasim ko ma. Di nakisinsina. Roger. Agbalbaliwak para itinasayat a masakbayan tayo a pamilya. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Roger. Manon abulan ti napalabas. Kat ita, adamot ti nagbaliwan to'y balay tayo. Limagda dagiti adigi. Kan adda pa yung dua asilid. Wen bakit? Silid ni Lovie ti maysa. Ken para iti bisita ti maysa. Nasaya at no kasta. Ininutan ta padakkalan to'y balay tayo. Ngamin, agreklamo ni nanang mo. Awan ka no pagturugan na ditoy. Kababain ka no mapanda makiturturog latan di ta kaaruba adakal ti balayda. No kasta pumasyar da ditoy. O sige, adaken ka dayta lakay. Nasaya at mat, numapadakkel tato'y balay tayo. Naragsaka kita bakit? Gaputas anak nga insina. Agdanagak, tamang ano agsinublan kayo kini Jared. Awan dayta iti panunot ko. Gaputa pinanunot ko ti anak ta. Kan maysa, nagbalbaliw kan. Iso nga awan gapuna nga isina ka. Agyamanak, bakit? Bakit? Ay ayatan na ka di? Roger. Kayat ko lang amangag. No ay ayatan nakmat, Lablin. Wan, ay ayaten ka, Roger. Kat namnamaek ti agtultuloy a panagbalbaliw mo. Nanang, addain sangpet ko apara kada kayo. Inggatangan kayo itinapintas a duster. Kat t-shirt mat kan ni tatang. Adto yo, kitaan nyo. Ha. Kitaak man. Nay, nagpintasan na bestida, anak ko. Ay, naagyaman ako na, Lovelyn. Kat, kumusta kayon kini Roger? Nasaya aton tilinangan mi, nanang. Naragsak ka kadiitan. Wanan. Ngamin, nagbalbaliwan ni Roger. Nanakman, kan manangipatag nga asawa. Maragsak anak para kan ka, anak. Katagyaman, anak. Tasim marungkar ka. Gaputa kailiw kamutan, anak ko. Jak lang amin mapanawan dagiti aw-awirek akakaanakam. Wan nanang, maawatak. Inton maminsan, masapul akadwam ti anak ken asawam, takailiw mimut idan. Wan nanang, inton sumaruno, kaduwak to ida asumarungkar kada kayo. Kunak no di kan makita, Lovelyn. Inururay ko ti panagkita tamanan. Siya ko na mismo ti imay dito'y balahiyo. Gaputa kayat ka akasarita. Nakasaritak namin ni Manang Mayla, maipapankan ka.
Lovelyn, Orayam kanu ti panagsinami ka ni Roger. Ngam, saanan ang mapasamak day ta, Jared? Gaputan nagbalbaliwan ni Roger. May sa itan anasaya at apadre di pamilya. no kasta. Awan na talaga tinamnama nga agsinublian ta. Nalabit asaan adata tinaituding ititunggal maysa. Iso nga ita, panunutam ti biyag mo. Damag ko aday talaagin inom iti arak ti aramidam. Lovelyn, Maasyan ka iti bagim, Jared. Nagkutungkan. Di mo kumaurayan nga agsakit ka iti nadagsan, sakbay nga agbalaw ka. Panunutam tinasaya at amasakbayam. Lovelyn, Ijamon ti arak. Kat baliwam meten ti mangrugi. Para itinasaya at amasakbayam. sige, Lovelyn. Agyaman ak iti dayta na sa uma. Manipod ita. Agbalbaliwak maten. Katsapay ko mga rod. Taagtultuloy. Tinaragsak a pamilyayo kan ni Roger. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo itaalawas, anapaulwan. Naipaidam, apammatag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero Nalika, kan itimat direksyon, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Kapitan Inteng! Ay nakarote problema ti barangay tayo. Apayan ako namday ta, Angkyle. Na, chiptanon ka di mo amaw. Apay nga binanagdamag ka pa lang, Chip. Kita aman. Agungitan ni Kapitan. Ay, nagado akrimen ti mapaspasamak iti rabi eh. Ay, kunakon kahit. Husto ti pampanunutay. Nadutek tatakaw. Husto man ang ti pampanunutak. Naglainga ka talaga. Na, No talaga mo't lang nalaing ka. Panunutan man nga raw. No kasano tayo masulbar tayo ta problema. Angkyle, adda na panunot mao. Nalakaayamot ti agpanunot. Ay. Amo ka, nanya ti pagsarsaritaan niya. Ay, mariribukan kami nga roden pare. Ah, Noon na ti rumbang nga aramiden may. Matulungan na kami nga tataba daw. Kas kalasig siguradong agsasaudita tataba daw. sumurot ang agrunda kadagiti tanod. Eh, sigurado ka akayat mo nga aramiden dito. Agungat tupay ni Nana Tuyang. Uray payago ngay, tumulungak para iti pagimbagan ti barangay. Dakkel ati may tulong ka, no siyak ti sumurot nga agrunda. Anya ti mako naman Kyle. Isurot mi ka din ni tataba daw nga grunda. Wanan. Tapno adda natured da kadwami. Approve. Sige. Sumurot ka nga grunda para. Yeah. Naglay nga talaga ni Kabadungan. Naglay nga kumugtar. Uppercut. Yeah. Dagdanaw. Uppercut ko naman. Ngam apay nga ay adito isang wanan ti tersi nakti pagpraktisam Kabadong. Sumurot ang gayam nga grunda kadagiti tanod. Yeah. Yeah. Nabilik siya giti tatawa mangkit-kita ka. Rumbang lang nga agbilib da.
Iso ti ipasango mi kadagiti kriminal kagawad. Ay katuan dayta akinalaing na lumaban, flying cake, kas kada perkat ko naman, ay may... Alwadam, ang mga numakugtaram dagiti lakaw. Uyan, sumurot ka mapanagronda kada kwaraw kita arabe. Ay kat nasaya at ano kasta. Siya kano kay ti pasango da. Tapay. Kit maturog da gayam. Iso ang nagpraktisa kaon. Di manaw keng kimugtarak ni tatersina ni Marijuana. Impakitam kadagiti tao. Ay, kit wina. Nasken na makita dati kinalaing ko ako mugtar. Ken dumanaw. Kas kumaday tayo. Kita flying kit na tatuyang. Ada ito'y pa'y buksing. Aperkat. Pero ano mo? Ay, badong. Anya day. Abay. Ada nagkarasaka si ijay kusina. Ha? Ay, pusang nga taday jay, uno alalya. Ay, saan kami nagsasaoy ti kas na tuyang? Ingka kitaan. Apay nga siya ngay. Kano si ka tinaturod ako nam? Adayamot imbagbaga kakasta. Kano ka ibagbagam laang? Ay, sus. Ay, talagang adal-alya dito'y balay tuyang. Ay, so, taglumang ki din dito'y likod Ay, unay ka matan bataw. Chip! Punta dagasan ni Tata Badong iti balay da. Wang, tayo suman ti frontliner tayo iti ronda. No iso ti may pasangaw. Kasano ka ngayon? Kay, uray ijaya kon likodan Sikat ti sumaruno kini Tata Badong. Ijaya mo likod Bayama nila ang Tata Badong ti may pasangaw. Sa bagay, isumat ti naturay. Huwag nga Agprak-practice iti boxing kang karate. Nagngangato pa'y kugtar na sika. Rumbang lahi nga iso ti may pasangaw. Jay danog na. Ay na. Talaga akabalan na nga streeten ti rupa. Inta nga ruden dagasan ni Tata Badong. Tagronda tayawn. Nakakondisyon ni Tata Badong Ay, keto na. Siyak pa'y, ti ko nayaw. Apay nga nga rod nga wanigam mo nga armas mau. Armas. Apay, ad armas yaw. Adarmas kaw. Termos ken tasa ken kape. Anya klaseng armas na itangay. Narigat yagtugla. Armas mo daytoy kay. Kita ang armas kaw. Binalsay. Nagdakala binalsi kaw. Ayaw na mo dahi ta binalsigan. Di mo pala insong rod magkwaraw. Binalsig ni uncle ko dahi tayo. Mayat ka no dahi ito yung armas. Mala, ejay tayo apagatan nga grunda. Chip. Ada nakita nga niniwan aja abanta. Niniwan lang? Ang teltilaw damot iti manok. Dagiti agtatakaw. Ibagam ka ni Tata Badong tanaturag. Tata Badong. Ada kalaban ay. Ada nakita nga niniwan ijay. Katagal ala iti manok. Tata Badong. Sikat tinaturad sana ya. Manungan niniwan din nakita. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa nga pulaw. Sa nga pulaw? Nagadan? Naturod kayo mo, Tata Badong. Pumatay da nga tada kita. Pumatay da. Sigurado adi da kaya ti agpatilew. Ay agasam nga dahito sa nga pulaw. Anya nga iti serbiti kinalaing mo iti boxing kang karate? No di mo ipakat kadakwada? Ay kito na. Siyak ti sumangaw. Dito'y kayo lang Sige, urahin da ka di tawi. Nagturada ni Tata Badong, Chep. Imbag nga rugtad da. Taiso ti may pasungal-ngal. Timaray mo ni Tata Badongan. Apay nga ti maray. Ay, Tata Badong! Woo! Timarayan. Kasta, tinatural. Katangan tirabe, nagawid ka. Si kamam mo ti makakita iti nagadungan ni Niwan no saan ka atumaray? Anya laengan ti makunan ni Kapitan. Hay, may sabod na dyan aging tuturay. Di ka lakuman si Mursurot. Aging tuturod ka malagayam. Nagaduda nga raw, kit may salaing ti kabailak. Mangibabain ka talaga si Kabadong. Saan ka na sumursurot, inton maminsan? Kaya't kung arod ti tumulong. Sapay sika ti agday ti sangaw. Kitun may. Sika pa'y gayam ti muna at ti maray.
Ay, anyat na pasamak iti panagrundayo idi rabi ay. Kastoy tipod no na pasamak, kapitan. Ay, Idi... ako ang Kyle. Ah. Siyak ti denggam, tay bagak ti pudno na pasamak. Bayam ata ituloy ko ti istorya, Chip. Kastoy na kapitan. Saan nakatinga mawang Kyle? Na, Siyak ti makamoy ti napasamak. ay agure kayo man. Asino kada kayo ti patsek. Agindo na kayo ba't ngagsao. Paray, siyak ti patsem. Ay, nitatabanong man ay. Ay, Kanya ti ibagam, tataba daw. Paray, siyak tinangkamkamat kadagiti agtatakaw idi rabi ay. kastaya. Ni, kasano na pasamak day jay. Huwag ngagpaiso paray. Kuhaan Kyle. Saan kan ngagsao? Ha? Ni pare ba dong ti agsao? Pudno launay paray. Isaw kada ronda kwaraw isuro chulatan ni pare ba daw. Iso ti rumbang da iti sangwanan. Istoryaan mat ni Kabadong nga isuka no tinangkamkamat kadagiti agtatakaw idi rabi ay. Nagaduda ka no akinamat na. Kasta ti istorya ni Tata Badawng na nakwanang? Dandanina ka no nakamatan dagiti agtatakaw. Kada kami ngay kanaw. Anya tinaramid may. Awan ka no, nagkapkapi kayo laeng ka no. Ulbod ni Tata Badawng. Iso abilib ni Kapitan ka ni Kabadong. Kano iso ti kinamat-kamat dagiti agtatakaw. Kasta. Di mila inis istorya ka ni Kapitan Tadakkel mo nga minti pa nagtalag na ka ni Tata Badawng. Haps! Ay! Alwadam tataba daw. Ang mga numakugtaram da ito'y napuskul arupak. Aglisi ka nga mina. Kita ang tidandanugam at Tata Badawng. Dandanin na tamaan ti tok-tok ti agong kaw. Lugpaplang arudain. Apay nga mintanda ka dito siyang wada kaya. Kita ang magpraktisak. Anda dagiti kalaban. Ayanda. Anda nakita ka limabas ijay nay. Ang mga aniniwan manay. Saan? Kita akman. Dagiti man Aduda. Isunso dagiti kriminal. Tataba daw. Sikat tinaturaid. Wait, siyak ka talaga. Ingka na. Paksyata maamin da kita kalaban. Siyak lang. Kano si kamo ilan naturod? Da kayo langay. Nabingay nga ibaon na kami. Da kayo, tasyak ti para bilang. Saan may akasapulan ti para bilang? Agbilangat. No talo ko na. Rautan tayo idan. Naramidin tan, usep. Tapno mapaksatin da kita kriminal. Mala, agsagana kayo na. May isa. Amo ko, ti sumarunaw. Dua. Nagsagana kan. Nakasagana mo tayo. Ituloy mo ti agbilang Anya ti sumaruno ijay dua. Talong. Nalipatan man ay. Anya nga minan ay talo ay ang agpaisa. Laki din, nagsagana tayo. Dagitadan dagiti kalaban. Ay, kadalupan tayo na. Dumarog tayo. Salbag kayo kriminal. Nagadwa pagtakawan niyaw. Dito'y pa'y barangay may. Diretso tayo dyan, dyan police station, Chip. Ay, sana, kasan na kami. Abay. Kinasyan nyo ka di dagiti tinaktakawan niyaw. Ay, gure ka, Chip. Ayan ni Tata Badawng. Awan mo tayo. Adala itay dito eh. Awanain. Napanan na ngayon. Siyak paray, tinangtilew ka nagiti kriminal. Hinamat-kamat ko ida. Makataray ka pa'y, aging gaita. Iti nakamatak ida. Limaban da. Anong nangyari? Hay kat limaban akmut aparay. Impakat ko may tikinalain ko iti bokseng. Ya. Danin ti kalbok. Kuktar, ops. Yeah! Nauray na nagangin. Ayan nga, dakwarag. Ay kat nagbati da. Apay ang nagbati da. Rumbang ang nagigidan kayo ang nagawid. Angayl! Tuyan dagiti kriminal. Nay. Basaw, nagaduda. Dagiti Dagita damagayam. Nagtakamagayam dito, itataba daw. Kano iso kanuti kang runan alimaban. Limabang nga may. Kano iso mo natin maray. Bilang ko na. Ngam di na mo ti agbilang. Puno pare. Kwa paray. Practice ka pa'y. Tapno tumurod ka. Yung bawabagam, sir, bina.
Congrats ako araw kung dagiti tanod mo. Tanatiliwyo dagiti kriminal idirabe eh. Ay, agyaman kami kagawad. Natalnan da iti barangay tayo. Awanin da kita agtatakaw. Ay, kabadong! Di mo kunaan nga agprak-practice ka manan. Ay, sus! Nagngatong tikugtar na. Uray pa'y nagngato day takugtar mo. No saan kamot at tumulong amang tiliw ka dagiti kriminal. Ay, kita danto maray. Iso nga ron nga agprak-praktisa ka na lang. Kwarag, sumurot ak pa nga agrunda. Ijayak tumanan sang wanan. Sige, sumurot ka tataba daw. Si kanto ti para timpla iti kapime. Apa ngay? Una, mabutang ka mo ta sumango ka dagiti kriminal. Ay, tatabadong. No kaya't mo ti tumulong di ta barangay nyo, siguradwam ang nakasagana ka. Tapno talaga ang makatulong ka. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Kastalatibyan! Kat ita, isagot mi kada kayo ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti awan mulit na anagan, napatpateg ngem kinabaknang. Tampok dito'y drama tayo, Kastalatibyan! Apay ka daya kanayon ka maladaw asumangpet barawk. Apay ka ti Lola. Alangan nga anak di balay amang bantay kadagiti katulong. Madiday ta, apok. Sana nasayat nga grabrabi ka di tawalwalang. Kakaduak man dagiti barkadak. New generation itan. Kahit no adada ka sa mapasamakan ka. Karaman kadilatan iti kunkunam a new generation. Awan madi ang mapasamak kanya, tasana kun nga ubing, Lola. Ay sapay kumabaraw. Makapadanag, nurabiin kat awan kapaylaan. Tsak mabagbagaan asumangpit amasa pati anak mo, Olga. Dakalan ti apo ko yun, nanang. Awan dat diyo pagdandanagan. Ngam delikado ti anak mo. Kasanaw, no adamang dangran ken kuana di tarwar. Ay, danag yun aya. Maturog kayo kitday, no madanon ti rabi eh. Saan yun nga urayon? Makapadanag nga main. No nga yan dadakes ang napasamak ken kuana. Maturog kayo kitday. Amangan no agsakit kayo. Diyak man amaw kada kayo. Sa baling aminen ita, nanang. Saanen, akas idiugma. Awan pa'y laang mat ni Lando. Napanda ka dagiti kapatada na at imulong ka dagiti ubing ijay pagadalan. Anya ka no ti aramiden da. Tumulong ka nung agtarimaan iti rangtay nga agturong ijay pagadalan. Imbag lakid din tanagagat kan managtulong ti anak ko. Day tamat ti pagyamanan tayo iti apo. Awan parikot kan kuana. Uray na babalang ti itid da akas tang dandang agtrabaho. Takas latulong dan ti daddu maabannog da. Awan nga rod. Angam, napan amin akaarubang agtutubo. Ngam ni boy, saan mo tanapan? Sigud mat asan aman nagtulong da ya tao. Nangato ti pagkitkitaan na iti bagbagina. Tabak nang da. Ang anusan ka di trabaho ijirangtay? Idinto ta nagbas iti tedda atang dan? Tulong min dito'y barangay tayo, ti panagtrabaho mi, manong.
Lok-lokon nyo lang ti bagbagyo. Naitakat ang trabaho nga nagbasi ti tangdan. Awampay kanu ngamin ti pundo, manong. Nuurayan pa'y ti agga po iti nga tao, mabayag, manong. Kasi moddagit ti estudyante amang likaw pa ijay bantay, taadayaw. Bukod damot na naparikot da ita. Ha? Kasapulan damat nga rod ti tulong tayo, manong. Naitakat libre ti bannog kaon. Ngam kasano nga ikat mamirmiraot kamot ngamin. Ano samlat na na? Ha? Ti importante, kat makatulong kami, manong. Di ka nulando, tinagidaulo iti panagtrabaho dagiti agtutubo iti rangtay. Anya kumangay no iso? Mamirmiraot mo na dya tao. Awan sa bali ang maipakita na agapwanan na. Saan ka day? Agapwanan na dagiti may tultulong na kadagiti pada na nga agtutubaw? No mamirmiraot ti tao, saan abigbigan ti tao ti maaramidan na? Malipatan dan tumot lang. Apay malipatan da ako ram. Sana nakalalagip ti apelyido ken naganda ta pobreda. Mangnamnama ka? Analat-latak tinagan mau? Tabak ng ti pamilya tayaw kasta ka day. Papanamanan ka rabiin. Saan ko nga mo no sa dino ti pangiturungan ti sa kami kadagiti kakadwak lo na. Kasano nga amumi ti papanam? No saan ba't amasnop ti papanam? Apay kami na masapol ama umuan nyo. Apay, no ada papanan may, di ka kadiagdanag, no saan mo nga amot yayan may? Saan kayo mo nga umbing tapno sa fulan kayo pa'y? Amoy yung ti pagawidan nyo. Na, unay ka na tao. Awan sa mabibiyang mau, no anya ti mapasamak iti kabalay mau. Anda aya mo tao akayat na ti may sagmak. Kasta kayo mo't siguro. Saan nyo akayat ti may sagmak? Iso nga awan pagdanagan nyo. Nagapo, manong. Saan mo't adiretso ti pannagnam? Nagapo ak man di ayan ti ragragsak. Saan ka di langit na jay, ha? Arsi ka, nagapo man. Ijay ka di ayan ti tuok. Ha? Napanak timulong anak itriplanteng, manong. Paiso, pala di ko ijay tuok. Tanapan ka nagkalimpudutan. Pagsayaatan ti kaaduan tinapanak, manong. Agkalbong aminan ti turod. Gaputa ugingan damot ti kay kayaw. Kasaron no agbagyaw. Parikot mo ayan, agbagyaw. Agyanak lang iti unag ti balay mi, awan probleman. Ta konkreto ti balay mi. Sana ka man ano? Madimat, no di ka makibiyang iti pagkarigatan ti pada a tao, manong. Pudno nga dati damag ang naggulo ka no ti kakadwa ni Boy di takabangibang a barangay. Dahitaman ti agwarwara sa damag, manang. Karaman ka no ni Boy ang nakigulo. Gapo ka no sa laang iti basketball. Agbabasketball da ka no. Anda ka no pustada. Hindi ko an apamutayin. Nagrarambul da ka nun. Ririn sa mata ka na yun ti sarsarakan day jay aboy. Intokat no adda pa kabasulan na. Bayadan mo ti inana. Isukit anarwam di tao. Kaslawan kabutang na. Ipanakkel na ti kwartada. Banag apakadadailan mo tinagan ti pamilyada. Pagbagaan ti anak mo, barang sika ti denggan na. Nakigulo man na hindi takabangibang a barangay. Saan lakit di anadangran ti anak ko, nanang? No dagreklamo, agtal nada no pakitaam ida iti kwarta. Kasanaw, no iso ti mapuruan. Mabayadan ka di pay. Sungaro da pinagadal ko iti taekwondo, tapno di da kaskarina ama parmek. Agbabawi kan to, no adamade ang mapagteng ti anak mo. Agpada kayo anatangkan ti ulo na. Ninanang mo, adaya mo tao, analok ng ti ulo na. Addanto kanumat liga dagiti agtutubo ijay plaza. Wala nang. Adunto kanu ti umay adayo. Aggapuda iti agduduma a barangay.
Anya ka di nga ay ayam tinakainayunam, anak. Basketball, nanang. Musaan ko mga agiddan ti contest ti basketball kan volleyball. Pakisalipak ko maadwa. Eh, mayat matday ta pagliwliwan yaw. May liklik kayo iti bisyaw. Isu nga rod aginuyugoy ko dagiti padak nga agtutubo. Tama kisalip damot iti sports. Barog. No awan matla ang araramiden da. Imbag ti kastan. Paglabasan ti oras da. Gamti mapanda agin inom dita. Mangurnong kamot iti kakadwam, tamakisalip kayo mat. Wan sang agpaisaw. Kadatim kanumat ti labanan. Sabali ti tim nilandaw. Nilandaw nga anak ti kakaase, ang makitangtangdan? Wan, mami. No aba kami ti timda, da kami ti makilaban iti sabali a barangay. Mala, mangguyugoy ka nga rod, kadagiti kakadwam. Kasla si ti agbalin at team leader da. Ikan ka iti kwarta nga aramatam. No da kwarta, adulakit di ti maguyugoy ko ako madwa kanyak. Saan kat anilandaw ti pakikadwaan da? Mano kayo iti timyo? Sobra kami, ta ekstra ti dadduma. Isuda ti sumukat, nukas pangarigan at dasaan anasaya at amapasamak. Umay kanya kong tinaduma. Agay ayam tayo. No asino ti mga bak, iso ti sumango iti sabali a barangay. Tamagam ka dakwada, no asino ti mapankan ka, manong. Sige, tanod da kayo amin. Umayak taawisak ti dadduma nga umay iti buklag atim. Nagtutulagan mi, nga aginsayo kami iti alas 4. Umayak tumat nga ron. Masigurado nga ado ti umay kanya. Nay, apay analiday ka itabarok. Adda ka di parikot? Aginsayo kami inton malam, ngam umay kano ni Manong Boy. Mangala iti player, angkel. Mangbukal mat ititim na, ti kayat masawan. Wan, angkel. Ngam umay kano mangala kadag iti kakadwak. Sika tinangin sayo kadakwada. Ita, umay na alaan ti daduma. At dakadag iti kakadwak no kayat dati mapankan ko ana, angkel. Manawan da ka nga ta, asigod anang guyugoy kadakwada. Imbaga nang adda kwarta nang ay gatang nakadag iti arwatan da, kan kananda. Inton madanon ti pasalip. Idinto tawan kanya, angkel. Dayta ita ti parikot. Adda kwarta na, idinto taawan kan ka. Naganti timulaeng tilaban mo. Nay, api ati na may barbarsak mo. Anya ti parikot mo. Nakiti mamirmiraot. Imbagak lang arudan asya kung ti gumatang iti arwatan mi amaki kontes. Kayat mo asawan, awan tinaguyugoy mo ititim mo. Nikat din lando nga awan kwarta na ti pinili da. Ay, awan amo dagita a players no kasta. Anya nga iti maalada ka nilando. Kaslada plan-plan, wam. Husto ka day, ti atap ka. Masapula maabak ti tim nilan daw, lola. Diyak maawat adidak kayat atim leader da. Anya ko mati aramidam. No anya man ti plan-plan, wam. Saan mo nga itulaw, Apay kit dinasaan. No madama ti pasalip ti ay ayam. Agguluak tapno madisturbo ti pasalip. Ay, saan mo nga ramidan, apok? Adalakit di ibaon da amang kita itilinak ken kapya. Taado ti umay agbuya. Makitak mat na da pulis. Saan nga iti asidagdag iti pulis at ipangaramidak? Kan may sa, nalaingak mo iti taekwondo? Ano lakit di dagiti tanod nga umay? Saan laang a pulis? No tanod laeng. Ay, awan na tamo ko. May sala akong na tumban Ay, saan mo nga aramidan kunak? Saan aga po analaing kay ti taekwondo ako nam ket aramida mo ti kay kayat mau. Jay mo't nagan nilang do tipok pukaw na. Nagan ko kumatipok pukaw na. May manugot na nakikadwa ka niya. Aguray ka ma.
Kunwari, madalapos ko di lalaki, ang nakatakder ako naman asino. Kunwari, may galisa, tapno madalapos ko ti lalaki. Di kan tumataglis ita. Nay, saan mo't anagalis? Awan mo't dadalapos mo? Aguray ka man takugtaran ka kastoy. Ay, kumugtar na! Siyak man! Agtoy! Nana, sarutan yun ni Manong Boy di ospital. Intaray di ospital. Apa nga yung panday di ospital? Nangirugi iti gulo, Nana. Nalalaing iti taekwondo di kinurso na daan na. May salang akong tarkan kwa na. Natumba ni Manong Boy. Katay di, naipakpak iti simento ti ulo na. Anya, agbayad iti nangina tinangkog tari ti anak ko. Asino amin day tatao? Apay, di na mo no asino ti akin anak iti kinugtaran na. Anya ti ko na ti doktor. Ada ka no basit adara iti utak na. Iso anak ko matuos nanang. Ay na, imbagak nga may na di na patuloyan ti plano na manggulo. Mangtangdanak ko may ti agtistigo kontra iti lalaki. Ngamawan mo ti mayat amatangdanan nga agtistigo. Ipateng tinagdamagak, ani kanuboy tinangirugay. Asino nga min ayad ay lalaki? Apay nga awan mayat nga agtistigo, uray imbagak abayadak titaktak na. Anak tinangato nga opisyal, nalaing kanumat iti karatay. Ay, awan nga rudan Ado ti mangisakit ka nilando, tanasingpet, oray mamirmiraot. Ngam ti anak ko, oray baknang, awan apulos ti mangisakit kan kwa na. Daytan, tay kunada, ati awan mulit na anagan, napatpatag ngam kinabaknang. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Ti awan mulit na anagan napatpateg ngam kinabaknang. Tampok dito'y drama tayo kas talatibiyag. Insurat ni Steph Meron Nalika. Iti direksyon Teresa Calay. Sound effects Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Radyo Totoo. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay.